Ассалому алейкум, ағайын. Мінекей, араға бір апта салып қайта сіздермен Қазақ ТВ арнасында қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуы. Біз бастаймыз. Рахмет аға, алып кеткеніңізге. Бізді. А, оқасы жоқ, жігіттер. Аға? Ау. Осы ауылдың тұрғыны сіз ғой? Иә. Ноғайбай ауылы. Осы ауылда туып өскенбіз, осы ауылда тұрамыз. Ауылдарыңыз керемет екен. Табиғаты бөлек екен, ерекше екен. Ерекше. Таза ауа, таудың етегі. Біз де сол қаладан кеп қалдық ауылдарыңызға. Ауылдарымыздың шетінде бір реалити шоу түсіріп жатқанбыз. А, естігем, бірақ қазір кездестіріп тұрмын сендерді. Ауыл немен айналысады жалпы халқы? Немен күн көреді? Бірдеңе еге ма, әлде бірдеңе баға ма? Мал шаруашылығымен айланысамыз, егістік. Малдарды көрдік, қой. Шөп шабамыз, қысқа дайындық. Жылқы. Мына қазір науқан уақыты. Мал ұстаймыз бәріміз. Осы ауылда қанша мың халық бар аға? Бұл ауылда енді 3000-нан асып кетті ау. Онда жол қысқартындағы бір шамалы өлең айтып отырамыз ба? Бір әуде жіберіңдер жігіттер, баяндарың бар екен. Өй де! Алма, қазір біз ақырын алма үзіп аламыз. Егесінен сұрау керек қой. Қош, кімнен сұрау жүрсің? Ақырын түсейік, ақырын түсейік ар жақтан. Сендер ақырын жүре беріңдер, сендер жүре беріңдер. Жүре беріңдер деймін. Жүр жайлап, жүгіріп жетіп алады. Кән, Данка, мен сен көтерейін. Тұрта, осы жерге. Ергел. Тұрата, жерде бар. Кел. Давай. Тұр. Не олар ба? Алмандыр ұлағандар. Алмандыр. Бір. Қаш жүре. Жүрдір ма? Қаштық. Айқайлы бас. Қаш, аға, аға, жүріңіз. Жүрсеңізші, аға. Жүрсеңізші. Жүрсеңізші. Қаш, аға.
Аға, шабын, шап! Шап, шап, шап! Болдар, сез, болдар! Бол! Келді әне, продукты келді, продукты. Қайдан тауар? Сәуған не күшті? Ондай бұзы көп көмі, ән айтан би білейім, акробатика бар. Әсел ән айтатындар көп онсызда, кенже. Ән айтатындар мен айтам, Риза айтат, сен актрисалықтан бір мюзикл сияқты. Онда монолог оқы. Монолог оқы, е? Ой, ба, на! Ай, құдайына қалай көрмесе. Сөне жазғын бермесе көп. Қаз жазамыз. Әй, аршын деп. Әй, қалайсыңдар? Жарайсыңдар. Сендер ұйықтасың керек. Сендер клип түсіріп келген сияқтысыңдар ғой. Сіз, мә, ұстаңдар, тамаққа керек. Маған мороженое әкелген. Біз ағамызды попросить еттік. Сұрап кісілер жолдан кездесті маған. Шаршап, мына продуктыларын көтере алмай келе жатырмын. Қанша берді аға сізге? Маған ба? Біздікі тегін ғой. Қыздар, жігіттер, не алдыңдар? Болыңдаршы көрейік. О, сәбіз. Бүгін палау істейміз. Рахмет. Қыздар, болдыңдар сесіз, бұл дегендерші. Палау бауыржанский болады бүгін. Легенданың палауын жейміз бе? А? Легенданың палауын? Легенданың палауын жейсіңіз бүгін. Давайте, қыздар, жігіттер, тесіз дағына сәбіз ашып, маған тұрап беріндер. Үлкен-үлкен ол бе? Мен бар нелерін құрай берем. Сен әсел тұрай берем, мен саң ашып бере берем бе? Пияз жетеді құрғанға. Қыздар, жігіттер, тесіз болыңдар, сәбіз маған ашып беріндер. Ана, оша тұрақсын жағында шына, оша өш қалдығы менікі. Қайсың қолдарың болсын, мен қасыма келіндер, мен сіне көрсетем, қалай істеу керек екен. Қыздар, келіндер. Әй, қыздар, жүріндер ана мастер-классын көріп тастайық. Жігіттер, сіздерге де зияны жоқ, келіндер, көрсетем. Палауымыз қызыл болып түсу үшін бірінші майды жақсап қызып аламыз да, ең шеттерінің бәріне майды бетіне аламыз, тегіз аламыз. Майымыз қыздау дегенде қаз көреміз. Әлі шет саған да керек, қара. И пияз саламыз. Пияз саламыз, жігіттер, қыздар, қараңыздар. Майын көп салады екеміз, е? Май, е, палаудың көркі май мен сәбіз негізінде. Иә, сәбіз көп болса да тәтті болады. Мен тамағым пісіп қалды деп қалды, қыздар, жігіттер, дастарқан дайындай беріңдер. Мен помидор тұрамандар әлі, өзім тұраймын. А, тұра қойдым. А, жарайды, жарайды. Пияз тұрамандар ішінде, обязательно. Екі пияз ашыңдар. Екі пияз ашыңдар. Қыздар, жігіттер, ойынды тоқтатайық, біраз ойнаған боларсыңдар. Дастарқан жайып. Тамақ пісті ма? Бәкең тамағы да дайын болып қалған шығар. Давай, давай. Дастарқан жайық. Баука, тамақ пісті ма? Қаз мұна аларсы пісе 15 мұнда. Тез-тез пісірің жолдары жоқ па? Бар, бар, бар қазір. Давай, тез-тез пісірейік. Оған ұқыпты бұқтыру керек шығар енді? Жоқ, біздің іске бар пісеттейесіңіз. Брат, тұр саман, давай, тамақ пісір жүрші. Ана басына, ана. Ол керек, керек. Анда керек, ана. Қош, екеуін. Екеуім анда, біреу анда ауыз, значит. Негізі пияз жүрмейтінен көп. Шай, шай, дәне апара берейік, әлшір. Қыздар, жігіттер, тамақ пісті. Маған бірек қыз келіндер шынаған, енді, салат апаруға. Сама орында кім апара салсы өзінде? Апара берейін ба? Келінді қыздар. Тау, айтыр, тау. Сымыла. Шөк, а, не болды, шашпа плов болды, төкпе плов болды. Әне, күшті, ғар реп чатшыдың, мәне, мәне, жатым. Белім ауырып кетті. Өй, маладес. Бауқаның қамағы. Сендердің қамдарың ғой, жандарым, сендердің қамдарың.
Сен болмасаң, бұл жалған бұл. Екі жерге, екі жерге. Балқа дейін, бөлексің балқа. Балқа өзің батаңды бір енді бір. Бисмилла деп тамақ шей. Жоқ, саған бердім. Мұнау деген! Телефон жоқ әді? Телефонда жоқ. Сен сол ғой. Ал, жаман әртен, сұралмай. Ал, әмин. Ата, әмин. Дастарханның байлығын берсін, денің саулығын берсін, не берсін, қайрын берсін. Ал, арасы бүгінгі Палау Папа Оржуанский дәмді болсын. Әмин. Дәмді болсын. Дәмді болсын. Дәмді болсын. Дәмді болсын. Бастаңыздар тамақты, ерлер бастаңыздар, ер азаматсыз. Ортан ашындар, ортан ашындар. Ер азамат тамақты бастамай, әйел адам. Әйел адам ішерін алмайды. Үстіне мұты салдыңдар да? Наны? Былай. Кімге? Бауыржанға жібере қойныр? Былай, былай, былай. Наны, бауыр жанына жіберіңіздер. Ана, бұты салдыңыздар үстеріне әдем боласы көзе. Қыздар, жігіттер, тамақ-тамағымен. Кішкене тез-тез тамағымызды ішіп, қазір жүргізушілер келеді, дайындалайық, е? Әрине, дайымыз ба? Бірақ білесің, қыздар меніңші, мұна еріпкенен бетеп істеріп қан жоқ, мұл өптіші, сіндерді кішкене табақ болсын, өлгі болсын, өйткен сіндер болашағалары санасындыр қойынды. Алдыңғы батырман тамағы нан жапқандарын көрдім, дәрі өз кеш Екін көлемге байлат екен дәресіндердің. Өте орын. Рахмет, Бауыржан тамағын өте дәмді өтті. Бауыржанға ренжімеңдер, ол жаны ашығасын айтады, ашшы да болса шындық қой енді ол. Әрине. Асқай жүрек, давай кем. Бәке, асқай жүрек. Асқай жүрек. Үш, екші күшкене. Туы, болындаш қаз, жүргізушілер келетті, сосын тұрқ-тұрқ Болымдар мәне? Да. Ал, дастарханға береке берсін, өттің басына амандық берсін, кетпес тәулет кең пейіл берсін. Нан көп бөсін, уайым қайғы жоқ бөсін. Дастарханымыз тек қана қуанышқа жақшылыққа жайлысын. Аумин. Ой, рахмет. Әрі қарай көретіндеріңіз. Давай, давай, давай. Көкірегіне, тезілдір ұста. Көкірегіне. Жер жақынға тарайтын қазақты арнасынан байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуын көріп отырсыздар. Құрметті көрермен, бүгін біздің қыз жігіттеріміз жеке-жеке сайысады. Жігіттер сайыстарын бастауға дайын, мінекей құрал жабдықтары ортада тұр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, біздің жігіттер бүгін темір көтеруден сайысқа түседі. Яғни кеудеден көтеру және де гыртастары. Я, бұл сайысты қадағалап, соңында бағасын беретін сарапшыларымыз ортамызда таныстыра кетейік. Бауыржан Аманжолов, Қордай ауданының бұқаралық спорттық іс-шаралар өткізу орталығының спорт нұсқаушысы. Құрметтеріңіз. Және Мағжан Ерланұлы, жас өспірімдер арасында қол күрестен Қазақстан чемпионы. Қош келдіңіздер. Қай темірлерді көтереді? Және қалай көтеру керек, қандай ұпай сандарын береміз? Штанганы қалай көтеру ережесін көрсетіп, түсіндіріп өтсек. Мархабат, құрсан. Ережесі, көзің бар ғой, темірдің алында тұру керек. Қол шет жақта тұру керек. Көтеріңіз? Темір неқайын түсу керек? Кеудеген. Көтересіз, сүресіз, ұстайсыз, көтересіз. Бір көтергені бір ұпай болып есептеледі, дұрыс қой? Дұрыс айтын. Уақыт жағынан шекте қоймаймыз, қанша көтеруге шамалары келеді, сонша көтереді, дұрыс па? Иә, дұрыс айтын. Келіңіз. Ал гыртастарын? Бұл жерде үш салмақ, 16, 24 және 32, я қателеспесе? Иә, дұрыс айтын. Жігіттеріміз үшеуін де міндетті түрде көтеріп шығу керек. Яғни 16 тасқа 10 ұпай, 24 тасқа 20 ұпай, 32 салмаққа 30 ұпай. Кім қанша көтереді, соншалықты ұпай жинайсың. Бұлай көтересіздер. Талшық бар ма? Талшық бар, көмектесіз аяқтарыңыз. Болды түсінікті. Аяқпен көмектесіп тұрады, яғни. Ендеше сайысты бастайық. Қане, Жангелді, әйтеуір ортаға шықтыңыз, ендеше өзіңіз бастаңыз. Кеттік ал. Ал, кеттік.
Санаймыз, қолдаймыз. Күтісіп отыр мына жерде. Ал басы. Бір, екі, үш басаңыз. Бір. Ойбай. Абайлаңыз, абайлаңыз. Ақырын. Екі. Екі. Қол соғымыз. Үш. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жәке, жарай, жарай, жәке. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Әй, жарай. Он бір. Он екі. Он үш. Он төрт. Он бес. Он алты. Он жеті. Он сегіз. Он тоғыз. Жиырма. Давай, давай, давай. Жиырма, жиырма. До конца, до конца. Жиырма бір. Давай. Жиырма екі. Жиырма екі. Жиырма екі. Жиырма екі. Жиырма үш. Жиырма төрт. Жиырма бес. До конца, до конца. Отыз, отыз, отызға дейін, отызға дейін. Жиырма алты. Басқа да тастар бар. Жиырма жеті. Еще, еще, да. Жиырма сегіз. Жиырма тоғыз. Отыз. Бәрекелді Жанкелді. Ой, ой, ой. Жанкелдіге. Алишер, келесі қарсылас командадан топ басшы. Қол бұқала жүрейін ба? Қысадыңыз ба? Ал басы. Бір, екі, үш. Санамады. Бір. Екі. Тыныш, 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 тыныш. Үш. Тыныш, тамасындашы. Төрт. Бес. Бес. Алты. Демал, демал. Жеті. Қыза тыныш. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. Он екі. Тыныш. Көтер, көтер. Тыныш. Он төрт. Он бес. Давай, давай. Жиырмаға дейін жеткіз көр, Алишер. Тыныш, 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 қыздар. Он, давай. Он жеті. Он жеті. Қанеке, тағы үш. Он сегіз. Он сегіз. Тағы да. Он тоғыз. Жеткіз, жеткіз. Он тоғыз. Он тоғыз, он тоғыз. Жаман емес негізі. Алишер, 19 ұпайға ие болды. Енді келесі. Жандәулен мәди. Бір, екі, үш. Қаз күтіп отырмыз бір мен. Тұрышы, жандәулен, пожалуйста, тұрышы. Басталды. Күлмен күтініш кетті. Күлмеңіз дұрыс сияқты. Бір. Мен сол қолымда травма бар етін. Ладно, сіз. Бір. Менде де бар. Екі. Көбіреуіне тиісіңдер. Үш, жеті. Үш, жеті. Давай, төрт. Төрт. Ой, молодец. Бес. Давай. Оң қасын, алты. Иә. Қалды, не, стим, стим. Көтіріп, көтіріп. Алты. Жеті. Көтіріп, көтіріп, төреші. Жеті. Молодец, давай, давай. Сегіз. Оңғы қайда, оңғышы. Тоғыз. Оңғы қайда, оңғы. Көкірегіне, тиісін дұрсы. Көкірегіне. Оңға дейін жеткізді, ем құрғанда. Кет бір жа, анау, алмай жатырым. Жоқ. Темірден алмай жатырым, а? Жеткіз, жеткіз, ай, давай. Он. Ай, жарай. Бәрекелді. Он. Бәрекелді. Давай, кім? Жандәурен, он ұпайға ие болды. Келесі біздің қатысушымыз. Басы. Тым көрт тау, жоқ құны бар. Көтермесін, сүйе ғар. Басты. Ақырын, ақырын, ақырын. Мен қолым шығып кетеді. Той тұрш. Қой отырға болмайды ғолар конкретті. Болады, болады, болады. Жаңа әлім қалды ғой сен кіре. Көтергенен кейін. Все, бітті, болмайды болды. Все, қойып қойды. Мен ақ қолым дұрыс тағанды. Жоқ, бұған қарамайды. Көтерген жоқ. Көтерген жоқ. Сүрген жоқ қой келесіне. Все, келесі. Келесіне сүрген жоқ қой әлі. Көтер, көтер, көтер. Сүрген бірінші рет істеп тұрғаныңдар. Бауыржан мырза, саналама, саналмайма, айтыңызшы. Тырыштаңдар. Қойып қойды ғой. Тырыштаңдаршы. Алып жіберген жоқ, әне болды. Анда басынан көтерем, басынан көтерем. Жоқ, айтсайын сен енді. Мен көтерген жоқпын дедім. Бол, давай деді. Немене? Онда не қой? Алып басын ұстамаса, сен ары қарай кет. Помогай уже ему уже. Не помогай, ары қарай кет. Не помогай. Ладно, өзі қой, өзі. Күлмегеніңіз дұрыс сияқты. Айтып жіберсеңіз, пайдасын тиеді. Тырыштаңдар, жігіттер. Қанеки? Кім болды? Көтесің өзі. До конца, до конца. Жоқ, әбірен ұсы. Санамады, санамады. Иә. Тырысаламыз. Санамады. Көкірегіңе тигіз. Көкірегіңізге тигізген дұрыс сияқты. Тигіз көкірегіңе. Әйтпесе санап отырған жоқ. Бірінші саналды. Бір. Тыныш, тыныш. Красавчик, Джума. Екі. Екеу. Ай, еркек. Ана, су қолын көп, не помогай. Джума, жетеді. Үшеу. Үш, Джума, красавчик. Бешкен жеткізген дұрыс сияқты. Онға жеткізген. Бесеу. Төрт. Төрт. Төртеу.
Давай, Джума, демал, прямо в Алашина. Бесим. Джума, он как раз. Бесил. Раз. О, молодец, Бока. Жақсы. Үш. Төрт. Жақсы, бұдан кейін тренажерный залға шықпайсың. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он, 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 Келесі сайыскеріміз Алаш тобының қатысушысы Назар Смағұл. Енді бастайыңыз. Бір, екі, үш, ой, палуан. Төрт, бес. Ауылдың балдарын күшін көрсет. Алты. Тыныш, таламандыр. Жеті. Таламандыр, тыныш. Төріш санайды, төріш. Тоғыз. Ей, палуан. Он. Он бір. Он екі. Төріш көтермеңіз сіз. Жағалас басандар жа, төріш өзі біледі ғой. Төріш көтер басы. Болды. Он. Он. Еші болды? Он. Он үш. Болды, он үш. Құрметті көрермендер, біздің жігіттер енді сайыстары қарай жалғастырады. Гір тастарын көтереді. Бірінші болып бастайтын? Алаш тобы. Қарсылас команда бастайды. Әлішер, алдымен 16 салмақты көтереміз біз. Алаш тобы басасын. Ой, міне басталды. Сен. Әлішер, көтереді. Өзіне сенімді бастай берсін. Өзіне сенімді жігіттер болса, бастай берсін. Ал, кеттік. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Төреші кім? Төреші. Қасында барсыңыз. Әрекелі. Әлі екі салмақ бар, Әлішер. 24, 32. 35, 35. Давай, Жангелді. Дайын ба? Төреш, өзіңіз саның іші. Өп, бесіңді. Бір, екі, үш. Зенгді осы. Бес, ал, жеті. Зинг дос. Хача! Он тут! Он без! Он сингл! Он клаус! Жимана! Жимавер! Жимаека! Жимауш! Жимавер! Жимагета! Жимаета! Жимажета! Жимасин! Вот Матос! Вот Матос! Вот Матос! Вот Матос! Вот Матос! Вот из бес. Вот из алта. Вот из сегет. Вот из сегет. Вот из сегет. Харак. Ай, барекенда. Ой, ой. Жангелді, харак. Эсендер, күлмесендер, шы бізді салыпқан кезде. Кішкене қолын уқалап жіберіңдер, қыздар. Қазір, әзірге. Жұмабек, иә, Жұмабек бастайды. Жоқ, егер көтерсе, сендер кедерлік жасамаңдар. Тағы төреші бар. Бекерге сендер күшін алып қойып жатсыңдар ол жігіттің. Қыздар, ештеңе етпейді. Біз тұрмыз ғой, біз қарап отырмыз ғой. Не сенбей жатырмын, қыздар мені көтергені ме? Білмеймін. Кеттік па, Жұмабек, дайымыз ба? Ал сәттілік. Бір. Екі. Расставчик. Расставчик, үш. Күлдірмеңгер. Күлдірмеңгер. Бәрекелді, бес. Бес.
6 еркек. Жарайсың, Жұмабек. 8 Ай, бәрекелді. 9 Шаман келеді, 15 Қане? 10 Тамаша. Байқа. Бәрекелді. Аяқтарыңа түсіріп алмаңдар. Қан Тәңір тобының мүшесі Жан Дәурен Мәди. 20 көтер, давай. Мен тілмен көтерейін ба? Дайынбыз ба? Қазір, қазір. Алмақ хан, 1 минут. Кеттік. 20 давай. Ой, бай! Басында, абайлашы. Тыныш, 2, 3, 4, молодец. 5, 6, 7, давай, давай. 8, молодец. 9, 10, 11, молодец. 12, 13, молодец. 15, абайла, абайла. Бәрекелді. Жарайсың, Жан Дәурен. Бәрекелді. Ілмейіп алып мына вайп, талуансың. Жан Дәурен, келесі біздің қатысушымыз. Назар. Назар. Назар Палуан. Назар қазір жақсы көрсеткіш көрсетеді деп ойлайын. Дәуір өте қайта. 1, 2, тамаша. 3, 4, 5, 6, 7, Назар Палуан, табасын. 9, 10, ей, еркек. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 25, 25, 25, 21. Ай, жарайсың. Бәрекелді. Ал енді Бауыржан, Хан Тәңір тобынан. Төрешілер, төрешілер, мне травма, если что. У нас тоже. Он кита ұғыма, Бауыржан. Сон айта бұл. Ал кеттік. Жем жеңіл қой сен үшін. Е. 15, как минимум. Балға намыс. 2. 15, как минимум. 3. Намысы қолдан бөлі, Балға. 5. Давай, давай, Балға. 6. 7. 8. 9. Давай. Молодец. Ол, қой сау, қой сау. Он бір, кәдімі қайықта қойса. Екі. Эй, жәлі жәлі, басқа айтып көресін. Он үш. Эй, абайла, абайла. Он төрт. Он бес. Абайла, онды. Он бес нормально. Он бес нормально, нормально, нормально. Молодец. Құп шықты. Бұл 16 болды. Бізде қазір 16 салмақ аяқталды. Қазір 24 салмақты көтереміз. Келесі айналым. Кім бастайды енді? Жангелді. Жангелді бастасын енді. Жангелді. 24. Енді 24 па? Иә. Енді көтереміз. Күшім дәуіп кетті ма, жата бір түрлі қалды. Болмаса оны көтеруге тырысып көр енді. Топ үшін. Намыс үшін, намыс үшін. Қолдан айырыламыз. Төреші дауыстап. Бастаңыз. Ал кеттік. 1, 2, 3. Намыс. Қол ауыстырған болады. Болады, иә. Болады, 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 қол ауыстырған. Болады, ол сол болмын, конечно, ол оңғы сүйдеші болды. 9. 15, 15 қолады деу. 10, 11. Жарайсың. 12. Давай, давай, давай. 13. Қол ауыстырға болады екен. 14. 15. 16. 20, 20. 17. 18. Эй, жайна, жайна. Байқа. 19. Эй, абайла. Белін абайла. Стай. 19. 20, 20. 19. 20, 20, 20. 20, 20. 19, 19. 19, 20 деп отыр. 19, 19. Көтерді ғой. Көтерді ғой. Көтерді ғой. 20-шысы. Көтерді деді ғой. 20. Көтерді ғой айналайындар. Төреш айтып тұр ғой өзі. Мына біз санап отырмыз мына. Сіз айтсы өзіңді. Айтсы төреші мына жерде. Баке. Бауыржан орнына тұршы. Бауыржан орнына. Бауыржан орнына тұр. Тыңда сөзін. Мен саған айтып отырмын, сен сөйлеме, тұрш тұр. Сен тақыр аузын жабат. Сен кімсің? Кет. Ей, Бауыржан. Неде тұрсың? Сен кім тұрғанда? Жігіттер. Бала өзі. Тыңдашы, Таке. Жүргізушіге қарсы. Сен маған қарсы сөйлеп отырсың. Сен маған қарсы сөйлеп отырсың ба? Иә. Қарсы кетесің мына жерден. Ей, Тахир мырза. Сабырға тұршы. Таке. Тахир, төрешілер алдында ұят болады. Тұра тұр. Сен бағдарлама шарты бойынша сен маған сөйлеуге құқың бар ма? Ей, Тахир, сен кімсің? Сен кімсің? Жаба аузыңды. Бағдарлама бітсін. Көрсете ме саған бағдарлама? Білгіш.
Жаба аузыңды. Жаба аузыңды. Айтып отырсаң. Жаба аузыңды. Тоқта, тұра. Бауыржан, тәке болды. Бар кет. Жан келді Бауыржанды кішкене. Мен кеттім. Бар кеттім. Кет деп отырмын саған. Бауыржан. Бұл эфир біз мына жерде жүргізіп тұрмыз. Қанша адам еңбек етіп жатыр, үйді боғауыз сөзді айтуға болмайды, білесіздер ғой. Алмахан, тұра тұрыңдар. Айтуға тұрғанына бұла. Бері қара, сен кімсің, сен кімсің, төрешіге сөйлеп, анаған қаршық бе. Тәкер болды, тұрайшы, тұныш. Тәкер, бір ауыз, тыңдайшы. Анауыңның ауызын жапшы. Ауызын жапшы. Бауыржан, тұрайшы, бітірейші. Жаптым ауызында болды. Тұрайшы, Бауыржан. Жүргізушіге, тұра тұр. Жүргізушіге мынандай қарым-қатынас жасаған адамды мен мына алаңда қойдырмаймын. Тұрмайды мына жерде. Бұл сайыста Бауыржанның бүткіл алған ұпайларының барлығы нөлге тең. Жоқ, олай болмайды. Сен кімсің, ей, бұрын бол. Сен мен жүргізушімін, естің бе? Мен қатысушымын. Мен қатысушы болсам, онда орныңды біл. Сен кімсің? Мен қатысушымын. Болды, болды. Бауыржан, Тахир болды мына. Болды. Мына төреші болады деп тұр. Сіз болмайды тұрсыз. Өзіңізге онда 19 ұпай болсын. Келесі қатысушы бізде Әлішер. 24 салмақты көтереді. Не болып кетті? Сіз қараңызшы, өтініш міне, көрдіңіз ғой, біздің қазір жігіттер. Қараңызшы болды. Әрбір ұпай үшін таласып жатыр. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, тамаша. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Бәрекелді. Келесіне қалсын. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29. Тоқтама. 30. Кете бер. 38 бүтін. Бәрі келді. Тамаша, Әлішер. Жандәурен, дайынбыз ба? Дайын. Артқа қолыңды артқа салма, е. Шығып кетеді. Кет, давай, давай, Жандәурен. Жандәурен. Байқа, қолың шығып кетпесін. Иә, алғаста кішкене. Мен қолыңды абайла. Сақтық шараларын ұстанайық. Аяқтарыңа түсіп кетті. Абайлаңдар, тұрғанда абайлаңдар, кішкене қыздар жігіттер. Абайла, көтер. Көтер. Абайла, абайла. Артқа салма қолыңды. Көтер. Абайла, көтер. Көтер, бір, арқасыңа түсіп, артыңа байлашы. Бір, көтер, өлмейсің, давай. Екі, жігіт. Жақсы, көтер. Бол. Үш. Көтер, көтер, қанша болды? Үш. Қане, Жандәурен. Шамасы келмейді, аяғына түсіп кетеді. Үш. Жандәурен, үш. Жұмабек. Ал Жұмабек, дайынбыз ба? Көп ұстап тұрма, күшің кетіп қалады. Күлмеңіз, күлмеңіз. Тұрсаламыз болды. Бір. Әй, Дана. Бір. Әңмейді тұрсың, ек көтеріп атып қой. Екі. Екі. Атын басыңа түсіп кетеді. Қыздар артқа тұрыңдар. Үш. Шыда. Қане? Төр, еркек. Тағы бір. Жума, сілкі. Бес. Бол. Жума. Бол. Байқа. 32-ні көтеруге тұра келеді. Жума, молодец. 32 бар. Бәлел деп атсын сен, Жума бәріне. Жума. Жеті. Еркек. Нағылтташ. Бауыржан, до конца көтерілмей, не до конца көтерілмей. Жума, молодец. Қай қолымен бастаса да бола береді ғой? Иә, өзі біледі. Ай, жоқ. Болды ғой. Бауыржандан нөл ұпай. 24. Келден, иә. Бауыржандан нөл. Келесі кім? Дана. Қойшы болады. Назар. Назаратулла, палуан. Турала байда. Қаш. Жақындама, Асел. Басыңа түсіп кетсе айналайын, нақты болып қаласың. Екі. Мені кейін көтермей. Ей, төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Оңға жеткіз. Тоғыз. Жеткіз оңға. Бәрі келді, Назар. Он. Тамаша. Соңына дейін көтерген жоқ. Соңына дейін көтерген жоқ. Төреші қазір өзі қояды, өзі айтады. Көтерді ма соңына дейін? Соңына дейін көтерген жоқ. Тұрсаламыз. Саналып тұр, он. Келесі кім қалды?
Енді соңға айналдым 32 салмақты көтереді. Кімнен бастаймыз? Жігіттер. Мен бастаймын. Ал кеттік Әлішер. Бірақ абайлаймыз, ол массажды жаңа істеу керек еді. Тұрған кезде, бос кезінде. Солымен көтер, солымен. Солымен көтер. Ой, бау. Жаным ау, жаным ау. Не істеп жатсыз сіздер, апай? Қалеке. Ақырын, ақырын, ақырын. Бастарыңа, аяқтарыңа құлатып алмаңдаршы, өтінемін. Ой, бай. Өлі дегендей болды ғой. Кімде? Бір. Ай, жарайсың. Қолыңды абайла. Екі. Үш. Абайла. Төрт. Бес. Ай, жәлі. Он жеткіші. Алты. Өліксің, палуан. Жеті. Жеті. Бар ғой, аға. Бұлай көтере беретін болсаң, яғни брусқа түсетті ғой деп қол сынып кетуі мүмкін. Олай көтерсең қолың сынып кетуі мүмкін дейді қазір төреші. Иә. Тамаша, бәрекелді, Әлішер, жарайсың. Олай көтеруге болады, олай көтеруге болады. Ауыр килограмм. Әлішер, оны пай. Жангелді, мен үшін екеуі көтере салшы. Иә, мен үшін де көтере салайын. 12 аласашы. Берсеңдер, көтере салам. Давай, көтер. Ал кеттік. Ойбай, давай. Толқын апай 64-ті бір ақ әкемедіңіз ба ақыр әкенен кейін? Тұрға 64-ті әкеп қойыпты ғой жәке. Бір! Абайла. Екі. Үш. 15, 15. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Көтір, көтір, көтір. Тоғыз. Демалат мұсаң тігістап демалыңыз керек. Он. Он бір. 12. Давай, давай, давай. 13. Екеу, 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 екеу. 14. Тағы, тағы. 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 11. Саналмайды. Саналмайды. 14. 14, тағы, 14. Қарандыр, қарандыр. Чет, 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 чет. Чет. Ақырын, ақырын, бейлін, абайландыр, абайландыр. Бейлі, бейлі ашып кетті ғой. Е, мен жарты келам ғой мынау деген мен өзім. Ал сайысты жалғастыратын Жұмабек. Жұмабек, Жұмабек. Қазақтың маңдайына біткен. Мына екі қолым әрең. Жұмасы. Тыныш, тыныш, күлкіге айналдырмаңдар. Бұл өте ауыр салмақ. Белді абайлаған жөн осы жерде. 32 кг. Қыздар, абайландыр, шығып кетпесін сендер. Бастайық. Біреуін көтер, күлмеңіз, күлмеңіз. Өзіңіз емес етеді. Ол күлмеңіз. Бізден бүгіп шегір алсын. Өзіңіз емес етеді. Басы қисайып батыр. Ой, баламыз! Жұмабек, нөл ұпай. Жандәурен. Ау. Кел. Келе ғой. Көтерші біреуге. Жандәурен. Қазір мен анаған пародия жасап берейін ба? Керемес, өзіңіз. Өзің жасап алшы, өзіңнің алдымен назарын көтеріп алсаңшы. Біреуге күлгенше. Ұмытпайық, ә? Арқа салмақ болды. Мынау 32 деген мен. Жерінде, ә? Тыныш, тыныш. Абайламасаң, қолын тартып кетсе, сүркеде айналайын. Ойнайтын зат емес. Екеу істеш қайда, екі үшеу. Хопты. Ой, баға. Абайла, әгіз. Қос батырым, не болды сендерге? Алаштың арғандары. Назарат ұлыла. Баға пародия салуды қажет жоқ, давай көтер. Назар физикалық тұрғыдан мықты, көтер алады. Көтер, әкілмей. Енді бақсай керіп едім, Назар, не болды? Секіріп көтер. Назар. Болмайды. Назар. Намысың тапсын. Бауыржан. Бауыржан. Сол қолмен біреу көтерші бейтіп болды. Көрек, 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 көрек. Қане, Бауыржан. Бауыржан мықты бізді. Бауқа, давай. Ал дәлелдеші. Іспен дәлелде. Қолым арып қалды ақшы. Іспен дәлелде. Мен солымен көтер енді. Жаңа бізді ұпайшы жеп қоя жасап болды. Қолыңыз арып тұрады. Қолыңыз арып тұрады. Қолыңыз арып тұрады. Қолыңыз арып тұрады. Бауыржан, Бауыржан, сол қолмен көресің ау деймін. Ай, б***. Тоқтамаймыз, Бауыржан. Біреу, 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 біреу. Бір рет көтерші. Екі қолмен көтермесейші. Көтерет, көтерет, көтерет. Айтыны қолым кеттіңізші. Тек жан келді мен. Әлішер ғана. Үш салмақтыда көтеріп жүрді. Бұл балуандар бұлар көтермесе, ят болар еді. Ал енді, опай сәне сетті. Жігіттер барлығы да айналымды бітірді.
Құрметті көрермен, жігіттер осымен сайысын аяқтады. Біз қорытынды ұпайын есептеп шығардық. Ендеше Әлішер Бұрханов 1569, Жұмабек Елеуов 245, Назар Сумағыл 423. Бұл жаңағы гір көтеру мен штанғы көтерудің қорытынды ұпайы. Хан Тәңірі тобы Жангелді Хамитов 1230, Жандаурен Мадиев 220, Бауыржан Нұрымбетов 159 ұпай. Қорытынды есепті төрешіміз айтсын. Бауыржан Мырза, сөз кезегі өзіңізде. Хан Тәңірі тобының жалпы ұпай саны 1609 ұпай болатын. Бауыржан бауырымыздың төрешімен жүргізушілерге қарсы шыққаны үшін тек қана Бауыржанның ғана ұпайларын алып тастады. Төреші қарсы шыққан жоқ па? Төреші тақырмен келіспей тұр. Жалпы ұпай саны 1450. Түсінікті. Ал Алаш тобының жалпы ұпай саны 2237. Бұл тек жігіттердің сайысы ғана, әлі қыздардың сайысы алда. Олардың ұпайын кейінірек білетін боласыздар. Қызықтың бәрі алда, бізбен бірге болыңыздар. Бауыржан, бәрі өзіңнің кесіріңнен. Саған ескерту жасалды, сондықтан ренжудың қажеті жоқ. Бұл жерде жүргізушіге қарсы шығу, ол өзінің, яғни бокста да өзің білесің ғой, төрешіге неге қарсы келмейсің, дұрыс ба? Дұрыс қол, ережеде бар. Ол соған тең нәрсе. Мен бір айттым, екі ескерттім. Жангелді. Бірден артық сөз, бұғау сөз мен ауызына шыққан жоқ. Жангелді, еңбекті. Қараса, біз отып тұрмыз ғой бұл жерде. Бұл жерде тек Бауыржанның ғана ұпай сандар, яғни 159 алып тұр. 1609-дан 150 ұпай алып тұр. Бауыржанның 159 ұпай алып тұр. Ал басқа сенің, сонда Жанда Өреннің ұпай сандары қосып тұр. Бауыржан ұпайын алғаннан кейін біз артқа жылжып тұрмыз ғой енді. Иә. Енді 150 емес қайтеді, 5-еу алға болатын шығар, бәрін алып тастау деген мүмкініміз бар. Иә, ескерту жасалды ғой, бір емес бірнеше рет. Сыйластық деген нәрсе бар. Бұл жерде сенің топ мүшесі сені сыйламай тұр ғой, сен қой дегенін қоймай тұр ғой. Қарашы, все, кешірім сұрайын бол деймін. Боқтамаймыз кімге, все, бол керек емес. Менде бір сұрау. Бәріне сабақ болсын, қыздар, жігіттер. Бәріне сабақ. Бұл жерде сабақ болсын. Бір рет ескерту жасалды ма, сол жерден қоя қояйық. Болды. Құрметті көрермен, Қазақ ТВ арнасының эфирінде байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуы. Біздің қыздарымыз сайысты бастауға дайын. Қатысушыларымыз бүгін Сыр өңірінен арнайы алдырылған жарты қап күрішті келі-келсап арқылы қабығынан ажыратады. Бұл сайысқа 20 минут уақыт беріледі. Уақыт аяқталған соң мына шелектегі күрішті ақматаға төгіп, желге ұшыру арқылы қабығынан тазалайды. Дайын аршылған күрішті табаққа салып, кімнің қаншалықты таза жұмыс жасағанын бағалаймыз. Бағалайтын апайларымызды таныстырып кетейін. Райхан Сатылғанова, Өзгетай Құрманалиева, Қордай ауданы, Ноғайбай ауылының тұрғындары. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, апайлар. Ал енді апайлар, қыздарымызға келі-келсаппен жалпы қалай жұмыс жасау керектігін айтып өтсеңіз, бағдар берсеңіздер. Екі ұз күріш салынады, сосын келсаппенен ұрғылайды. Әптен ұрғылап-ұрғылап, одан ана қабығы шыққан кезде өзі қабығы бетіне шыға бастайды. Біліне, де? Біліне бастайды. Сойын кейін оны жаңа ақматаға жайып қойып, ана табаққа салып, желдің ыңғайына қарай ұшырады. Сонда қабығы бір бөлік, жаңа көрші бір бөлік түсу керек. Қыздар, енді мұнда уақыт шектеулі, 20 минут деп айтып өттім. Бұл жерде, бұл сайыста жалпы жұмыстың жылдамдығы, мөлшері, сапасы бәрі бағаланады. Алма ханым, анау қалай аталады? Андағы келсап. Біздің келсаптың мына жері дұрыс еместеу кішкене көрдім. Желініп қалған.
Астымен ұрылады. Астымен. Жұмыс жасауға бола ма мына келсе? Бұл енді қыздар қараңызшы, бұл өте көне зат. Бірнеше ұрпақ пайдаланған, сырт келбетінен түрінен ақ байқалып тұр. Егер де бұл әділетсіз болады десеңіздер, онда 10 минут өткен соң дәл сайыстың жартысына келген кезде екі топ ауыссын. Қарсылықтарың жоқ қой? Ішіндегі күрішті тазалып, шелектеріне сүріп аласыздар, одан кейін ауысасыздар. Келісеміз ғой, ауыздар. Ендеше сайысты бастайық. Ал кеттік, уақытты жібердім. Бастаңыздар. Апайлар, сіздер енді қадағалап, қарап тұрыңыздар. Қыздарымыздың ыңғайы келмей жатса, өздеріңізді бір көрсетіп жіберсеңіздер болады. Бұл арасынан рахым. Қоспаймыз ба, апа? Бұл данды кішкене сұқ. Кішкене ғана асал. Бұл жетеді. Бізге су қажет сияқты, мен үші бұны бір күт тұру үшін, е? Мен барып алып келе. Қызар салып келе ғойында. Иә, су жалпы не үшін керек, апай? Су кішкене, бұл құрғақ қой үйге. Иә, иә. Кішкене несін жіберіп. Бір күп жіберсе? Иә, бір күп отыру керек. Қабығынан тез ашылады, е? Қабығы өзі суланады да. Күріштен қабығы дерін дереу ашылады. Жұмсарып, тез ашылады. Дұрыс жасап жатыр ма? Тым көп салып қойған жоқ па күрішті? Қане, көрсетіп жүріңіз шапай. Әпші заң бойынша астындады, бірдеге төсеу керек, құламайтын шар. Олай төкпе көрік шығар, сәл-сәл бейті біркегені дұрыс болар ау? Жоқ, әкел, көрсетті, су келді ма? Анда айтым, көп құйып кетпесін. Келді, апай. Берсеш суды. Бейтіп, көп нетпесіндер. Жай, сүкіп па? Сүкіп, қана. Оған су тиді ма өзі? Құшқамен алды. Осылай ма, апа? Иә, кішкене қатты күшке салса. Көп нете берме, дымқыл қамас. Күшке салындар кішкене. Көп салып қойған жоқ па, оның қайсы болып жатқан сияқты? Болды, жоқ. Қараңызшы, бұл енді өте көне зат түрінен ақ белгілі. Жалпы осы сайысты біздің ұйымдастырушылар, осы сайысты өткізу үшін бұл келі келісаптарды арнайы Ақтөбе өңірінен алғызған болатын. Енді... Неден жасалады осы келі келсіп? Кез келген ағаш жарай ма бұған? Бұған кез келген ағаш жарамайды. Емен, қайын, қаттылық ағаштар керек. Қарағаш, біздің өңірімізде мысалы, дәу қарағаштарды кесіп, оны өңдеп, өзінің размерін алып, оның жұмысы да көп қой. Үшін ояды, сыртын әдемілейді. Бұл еш жалғанбайды, тек бір келкі ағаштан жонып отырып, қашалып отырып жасалатын дүние ғой. Қалай дүние еңбек қой, бұны ер азаматтар жасаған заманында. Өзінің заманында жас, осындай жас балалары жасаған мысалы. Олар да жас болды ғой. Сөйтіп жасап, ол адамдар дүниеден кетті мысалы. Енді қазір бұл заманына қарай бұл жоқ боп барады. Соны жандандырып атқан жастырға көптен көп рахмет. Апай бір қарап қойсаңыздар. Апа көріп тұрсыз ғой, иә? Дұрыс па, осылай ма? Дұрыс болып келеді. Иә, қазір қарамай ұру керек емес. Шығарып сапырайық. Құрметті сарапшы апайлар, екі жаққа да бірдей болсаңыздар, иә, қыздарымыздың барлығының жұмысын, жалпы қолдарының ептерліктерін, шапшаңдықтарын бәрін бағалап отырсаңыз. Мына жерде мінекей Дана қызымыз алғашқы болып бастады. Қазір әсемне ажыратып жатыр. Дана қымбат қызымыз бар. Мен ұрып болдым. Иә, қымбат екінші болып ұрғылады. Қанеке. Бірінші шелекке салуларың керек еді. Қыздар бірден ақ матаға андағыны төгіп желге ұшыру арқылы андағы табаққа тек дайын болған күрішті саласыңдар. Жаңа ережеге айтылды ғой. Еш нәрсе етпейді, Алма ханым. Қазір жинай салам. Уақыт өзімізге байланысты. Апа қараңызшы. Болған сияқты. Қанды қалай қарайды? Шелекке құйсын ба, қалған? Болды ма? Давайте. Тазаланғаны, е? Шаршама, тек шаршама. Аяқ қолын керек берші. Кім, Дана, аударасаш оны немен? Ұсташ тез. Он минут уақыт өтті. Қанеке, ауысамыз. Сықырма үйде ақша бұт қалады.
ондай емес. Жел тұрады. Наны сұр, сұрынан. Кішкене сұғы жүрш келсапқа. Қолымның қабығы ашылып кетті. Болды. Апа қараңызшы. Ой, бұл жаным айтты. Кесіп алдың ба қолыңды? Жоқ, бір қабығы полный ашылып кетті. Ана ойнап тұр кішкене, бір ыңғайлы жерге қойыңдаршы қыздар. Ар бер жылжыт. Ама күшім деген бітті менің. Қара терге түстім. Қымбат қалай жасап отырсың? Неге теріп отырсың оны бір-бірден? Ол не қылмайды, желге ұшырып дедік қой былай қолдарында алмастырып. Көбісі ажырамаған. Желге қарай отырсаңыз? Қайда жел? Андағыдай бір-бірден теріп отырған болмайды ғой? Ажырамаған. Я, сүйтші, дана сен ажырайды. Не, тазарақ жасайды. Көбісі ана ажырамаған. Тек қана осындай дермен тарту, осындай күш, бар энергиямыз жұмсап жатып. Жаман нәрсе үйретіп жатқан жоқпыз ғой. Жоқ, әрине. Жақсы нәрсе. Енді ата-бабамыз осыны көрді. Ай, бай, ақырын! Ұста, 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 ұста. Екі адам қолдан жарақат алды. Саусағың аман ба? Саусағым аман просто. Қатты күшпенді. Бүгін қолыңыздың барлығына мазол шығатын болды. Жара шығатын сияқты, ана екі қолмен ұстадық қой. Ей, болсыңдар қазір үлгермей қаламыз. Болшы, болшы, анда төге салайықшы. Төге салайықшы, кім кенже. Ақырын. Сонау Ақтөбеден алдырғанбыз. Сынбайды, сынбайды. Біздің қолымызды байқан кір, қыздар. Біздің қолымыз еттіп кетпесін деп айтты. Иә. Енді жақсылап шұр жүрген бір ұлданы. 20 минут өтті, қыздар, сайысты аяқтаймыз. Болды ма? Иә. Болды, келгел саппен жұмыс жасамаймыз. Тек осы ақматаның үстіндегі күрішті мына табаққа салып, сарапшы апайларымызға көрсетейік. Көрермендеріміз, сарапшы апайларымыз өз бағаларын берсін. Хан Тәңірі тобының қыздары бірден оңға дейін әр қызды жеке-жеке бағалайсыздар. Мінекі күшін қарап, қаншалықты дұрыс тазалады, мөлшері, көлемі, сапасы, тазалығы, қыздардың жылдамдығы, шапшаңдығы. Бұл артық де енді толық тазаланды деп айта алмаймыз. Елуде елу шығар, е? Дегенмен, апа, айта кетерім, қыздардыкінен, қарсылас командан қыздарынан бізгі тазалау. Ол жақты да көреді, резі бағалап жатыр. Ол кісілер неге әлі тазалап жатыр? Тиіспенді, тоқтақ. Жоқ, мөлшерін болды ғой енді, қазір олар барын салып жатыр, да? Олар келсеппен жұмыс жасап жатқан жоқ қой? Енді жүріңіздер, алаш тобының қыздарының жұмысын көрейік. Қанеке қыздар болды, сайыс аяқталды. Бірақ бұл жақта кішкене ашылмағаны көбірек ау? Ана не сияқты елуде елімес, енді 70-те 30 болып тұр ғой енді. Иә, шамасы солай. Жарайды, апай, патша көңіліңізге қарап қойыңыз. Бізде ана басында жағы несі дұрыс бүйтіп төменірек болды та. Бар күшімізді соған жоғы болды. 10 минуттан кейін ауыстыңыздар. Біз солай келістік қой. Алғашқы күшті сол жаққа салып жердік. Опайларың қандай? Қазір апайлар айта жатар. Райхан апай, сіз айтып өтсеңіз бірінші. Алаш тобының қыздарының опайлары қандай? Енді алаш тобының қыздары өте тамаша жасап шықты дей алмаймын. Несі қабыға алынбаған, жартысынан көбіт қабыға алынбаған. Иә, 70-те 30 деп айтып кеттіңіз. Иә, 70-те 30 дедім ғой енді. Дана Жинақбаева қызымызға 3 бал қойдым. Әсем Ильяс қызға 3 бал. Енді мына кіп кішкентай болса да келсапты бар күшімен көтеріп, ең қызметті осы қымбат қызымыз ғана нетті ғой деймін. Иә, шапшаң қозғалды. Ол қызына 4 қоямын. Рахмет, бәрекелді. Енді Хан Тәңірінде қыздардың қимылдары да жақсы. Енді ана қыз
бала кезімнен жасадым деп жатыр ғой, ол көрініп тұр. Нені кесаппен таныс екен. Енді Кенжегүл Жорабаева қызымызға 5, Әсел Тілеубердиева қызымызға 4, Риза Ілиясоваға 4. Бәрекелді. Өзге таяпай өзіңіз айтып өтсеңіз қыздардың ұпайын. Я Алаш тобынан бастайын. Алаш тобынан бастағанда Дана Жинақбаеваның 5 деген баға қойдым. Әсел Ілиясоваға 4, Қымбатқа 4. Мына жақта хан тәңірінде мен 10-ға дейін бал болады дегеннен кейін Кенженің қимылына өте риза болдым, 10 деп қойдым. Әсел Тілеубердиеваға 9 деген баға қойдым, Ризаға 8 деген баға қойдым. Райхан апай, өзге тай апай, біздің бағдарламаға уақыт бөліп келгендеріңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен қыздардың сайысы өз мәресіне жетті. Жеңімпаз топты қорытынды ұпайын шығар бірге анықтайық. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Ал қыздар жігіттер, біз енді сайысты аяқтадық. Жеңімпаз топты анықтауға дайынбыз. Түгел жиналдық па? Бауыржан неге жоқ? Ренжіп кет қалғаннан сау ма? Жоқ, Бауыржан алдыңғы сайыста қолына зақым келіп, ауруханадан әлі оралған жоқ. Бәрі дұрыс деп ойлаймын. Енді бағана қол көгеріп тұрған шынтақ жағы. Құрметті көрермендер, құрметті қатысушылар, дұрысынан түсінесіздер деп мен ойлаймын. Ер шегіспей, бегіспей дейді ғой. Сонда бір жағдай болды, өздеріңіз көрдіңіздер. Мен қазір бұл жерде Бауыржан кінәлі, немесе менікі дұрыс, мен кінәлімін, оның дұрыс деп айта алмаймын. Иә, енді бұл реалити шоу болғаннан кейін түрлі эмоциялар орын алып жатады. Эмоциясын ұстай алмай қалатын адамдар бар. Дегенмен бір-бірімізді сыйлау керекпіз. Эфир мәдениеті деген нәрсені мен тағы да қайталап айтамын. Бауыржан жақын арада арамызға сау күйінде оралады деген үміттеміз. Жеңімпаз топты анықтайық. Қыз жігіттеріміздің қорытынды ұпайы Хан Тәңірі тобында 1490 ұпай, Алаш тобында 2260 ұпай. Әдеттегідей өздеріңе бір сағатқа ұялы телефондарыңызды береміз. Аға! Қалайсыз? Ассалам алейкум. Олайкум ассалам. Әке қалайсыз? Қалайсыз, аман есесіздер ма? Жақсы, шүкір Алла. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы, жақсы, шүкір аман есен. Өздеріңізде денсаулықтарыңыз бәрі жақсы ма? Аман есен, аман есен. Сол ыстық үйде жатырмыз. Бізде де ыстық, сол 40 градустай бар ау. Амин, амин, амин. Немерелеріңіз телефон намай атыр, сөйлесіп тұрсыз ба немерелеріңізбен? Мен кезде көріп атырсыз, телефонмен сөйлесіп атырсыз. Алло. Анашым! Қалай жағдай қызым? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, шүкір, жақсы, аман есен. Біз жеңдік бүгін тағы да. Молодец. Разницаған айтайын ба, 800 бал алға шығып кеттік. Құтты болсын. Молодец алға шыққандарың. Біздің ұлдарымыз анда гер көтеріп жарысты, со герден өте көп ұпай келді. 800 бал алға шығып кеттік. Молодец. Алло. Ал. Қалайсың жан? Асындар ма? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір Алла деп амайсың. Қалай балаша, қалай? Қыздарым қалай? Жақсы, шүкір үйдеміз. Үйде үңдәрі құтауатты қастар ояу. Жандарым сағын күттім. Жақсы Алла, шүкір. Бүгін жеңдік қазір, соткімді қазір алып отырмын. Құтты болсын. Әкесімді жақсы көрем деп қастар айтады. Айт бетінен сеқ қой, берса барам құда қаласы. Қасынсыз, қасынсыз. Ей, жаным, қашынай? А? Мен сағындың бі? Жәді. Ей, жаным менің. Берса барам, әкешің барады, ә, құдай қаласа? Да.
конфет ұстамайды. Мобильная сеть недоступна, дейді. Я, білем, окей. Не істеміз ем. Алло, мам, привет. Қалайсыңдар? Алло, мам, сұлқа. Жақсы да. Жақсың ба? Жағдайың қалай? Жаман емес, жақсы. Вот бүгін жейін деп. Жүріп атыр ма? Күн ыстық. Бізде де ыстық. Бізде де ыстық. Күннен күнге сайыс қиындап баратыр. Иә, үйден шығады. Күн ештеңе жасай алмайтырмыз. Сен де жасай алмайсың. Біз мына жерде далада отырамын. Далада вот сол момент ыстықтың моментінде кеп далада сайыс өткізеді. Еще бір күннен күнге қиындап баратыр. Алдыңда белімді ауыртып алдым. Қазір деген қолымды ауыртып алдым. Шашап кеттім. Енді қанша күн жүресің? Алло, енді қанша уақыт жүресіңдер? Алло? Әлі 5 күн бар. 5 күн бар әлі? Иә. Yeah. О, жаным. Не, ренжі отырсың ба? Ренжі тұрған жоқ, бұрсын шаршадым ба? О, жаным. Қап қара болып кеттім ба? Енді қиындық болатын шығар енді қиындық. Сіз өзің 5 күн қалса енші ба? Жүресің ғой енді. Иә, мен просто дауысыңды естіген жоқпын, сағынып та кеттім, сосын звондап кішкене көрейін. Енді аман есен неттен келісейші енді ауылға келіп кет. Иә, келіп кетемін, құдай қаласа. Алла жар болсын, қайда жүрсің, аман жүр. Рахмет. Алло. Алло, Дана жеңге, қалыңыз қалай? Жақсы, өзің қалайсыңдар? Нормально, күшті, не істеп жатырсыз? Қыздарды күтіп отырмын, мангелеске қалып келгенмін ғой. Біз бүгін тағы да жеңіске жеттік жігіттеріміздің арқасында. Не болған? Рахмет. Олдар гір көтерген ауыр атлетикадан штанга көтеріп, сол үлкен басымдықпен біз 800 ұпайға. Бұндай негізі не болатын? Қыздар сайысы, ұлдар сайысындан да енді тартыс болған кезде бір ұпай, екі ұпай артта қалып қаламыз, кейде алда қалып қалатынбыз, бірақ өткен бағдарлама бүгін тіпті біз көп алда айқын жеңіспен жетіп келе жатырмыз, ноль қылып. Күшті, құттықтаймын. Иә, біз еще бүгін андай келін келсап деген нәрсе істедік қой, сонымен күрішті бидайынан ажыратып. Күшпен сен күшті жұмыс жасайтын шығарсың. Күшті ауданынан соң ба? Іші айтып жатыр да, бұл деген Қызылордадан алып келген күріш жаңағы, не бида, соны ұрғанда десе, мен ұялып тұрмын ғой Қызылорданың кімін деп айтуға. Неге? Жоқ, қолыңнан бір нәрсе кесе мақтанасың ғой Қызылорданың кімін деп. Енді күшті сұрта келген шығар. Соны жасадық. Енді қыздар артта қалғанымен, 10-15 ұпайға артта қалғанымен ұлдарымыз алдыға шығарып берді. Оған ренжіп тұрған біз жоқ. Қазақ барда бірге жасасып, өрісін тауып, өркенін жайып келе жатқан дала дәстүрі ешқашанда өлмейді. Тек бұрынғының жақсысын бүгінгі жаңамен жалғап, әдет ғұрыптың озығын жаңғырта алсақ болғаны. Құрметті көрермендер, араға бірақ апта салып біз сіздермен қайта жүздесеміз. Қазақ ТВ арнасында байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуын көрдіңіздер. Аман, сау болыңыздар!